Naluara qanoq ersaritsiginersoq imaattuinnarlugu imaluunniit nuisanerlugu. Massakkut vloggi ikkussuuteqqilerpoq. Taava Siiva uffarnissaa utaqqilaareerlugu. Seqinersiukatagaarama saajarlugu. Freerluni nuann. Ullumikkut 29 grader. Massakkut 25-inngorpoq. Aana toqullu. Ipippugut massakkut. Massakkut Kathmandu tungaanukaarujuulerpoq. Souvenirinnguanik ujarliutta. Ornitat tamaavisa souvenirersiffissaartigit imaattunik. Nipputsitsivigisaratsigu immaqa. Køleskab. Kiisami Makaluffimmik nassaaratta ila. Aa, Makaluffi upputtoqasujarparput. Valdemar. Hotelitta saanninnguatissaa. Oja. Kussangasugut kisimi isersinnaavugut. Aappi. Taava iPhone ima uterluta iseriartussuugut. Nå. Taava maanga isissuugut. Taava ikuuna iseriartussaagut? Ja. Okay. Taanna saneqqutinnaratsigu ikani iserfissaq. Isumaqaraluarama ugguuna isissallugu. Kisianni naamik. Ikkutillaratsigit nammineq ikkutissasoralugit. Uunga kisianni iserneq allatut akeqarpasippoq. Uagut ikungassaagut. Immaqa taava samuunaassaagut. Sukkuuna. Ussu. Immaqa. Ullorpoq. Iserutta. Ukku. Okay. Tatit. Aa. Ilima. Taamaammi. Oqaraluartumik. Atu. Skat. Pakkeerannguaq. Ja. Oh. Yeah. We can receive it once in reception and come back. Yeah? Okay. Okay. All right. Oh, oh. Tassunga. Toja. Ai. Ai. Aamma simukaakkaatigut. Kia. Ullumikkut allaanngilaq kiannersuaq. 30-ssuunarpoq isugutattuinnaavunga. Aatsaannguaq pulaagarput aliikkut taanna. Ullormik sivikillisaataasorujussuuvoq. Aa, parkimi isersinnaagaluarluta isinngiinnarpugut meeraqanngeriaratta. Kiagunnermullu silamierusaarniarutta nillataarnerulaamiittariaqaratta. Nå. Titanic. Aappassaa tassa nerivugut. Tuluinaat nerisarfiisa ilaa immaqa. Mamaraluaat. Ja. Ipingaarami uannilluunniit oqilaneruvoq. Apuukkusuttoq hotelimut. Ipisoq. Aamma tassanngaannaq nalukkiariasaarpugut imarmik naggami ila. Ja, sooruna. Aappaannaq. Naluutaannaavoq. Unnuk kingulleq. Mallorcami. Mallorca. Mallorca. Kialaana. Ja. Naattooqassaaraangat qanoq nunatsinni uterut qiulertigissaaq. Qanoq isumaqarfigaat manna? Taannaalaarsimanngitsuugutsigu ajunngitsorujussuussaaq. Taava eqqarsaatigilluinnarlugu uagut all inclusive-innginnatta. Eqqarsarluta restaurantikujuit maani misilerarniarlugit. Soorunami misileraaniaraanni akisuulaarpoq. 200 sinnerlugu. Nerinerit tamaasa 200 sinnerlugu akilisarput. Ullut qulit. Ullut marluk ilaanni. Akisulaarpoq. Akikinngilaq Spanien. Kisianni eqqarsaatigigaanni angerlarutta, tassani maanerigatta, ja, ila eqqaamasassaavoq. Ja. Sure. Taava una atuartagarput, sissakkuuinnartarparput kisianni aamma iluatigoortarparput. Eqqarsaaluartumik Inga saneqquttuarlugu taakani nerissanerluta kiisa. Bøffivinni sanasarpasikkami neqi angisuut. Taava qasoqqalaaleqqisut uanga misigisimaleqqavunga feriangaarama. Uanga kyllingebrysti pebersaucilerlugu mamaq. Uanga cheeseburgeri imussuartalik. Jaa, mannittalik. Napparsimalaarpit? Napparsimaleqqavunga qingara akuttatta annernarpoq. Toqqusaat pullapput. Danmarkimullu aqagu utilerluta. Oj, neriuppunga unnummuinnaassasoq. Taakaniaas nerigatta Rambumi. Rambo pitsaarnermut. Rambo. Qanoq pinerpoq allaanngilaq qangali nalunngeriinga taava uffalu sianiginngikkaatigut. Uanga nuannaaqqinnaarpara taava. Nuffaserpallaannginnami sinilluarniarsariniarpara neriullunga sinilluarsimariaruma piissasoq. Aqagu Danmarkiliarniarpugut, suli feria ingerlaartuarsinnarpoq. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye.